nga magam gun ni hpe hkum hku dum nta masat ai rau rai nna, dai na rai gaw, lai wa sai 19 ya, 2018 ning, ni hta, laban shani hkawt ga hkying 2025 hkying lam hta, Karai Kasang gaw, dai hkum hku dum nta kaw na shakang shara, Yingdup shan hkum a asak hkungli shingtang hpe Karai Kasang a woi la mi dai lam hpe, ni, nang mai kanau kana ni hkum hku dum nta masha ni, ndai lam hta madum ai hku nna, yawn shawoi ai hku nna, Karai Kasang hta chyeju la ai lamang rai nga ai gaw, Wa Karai Kasang e, dai ni ndai hkum hku dum nta kaw na, n nga ma wa sai, a hte kaji kawa tsang dup shawng hte kanu kana jan, hkau wu hkwan, rai na shakang shara kaw nga ai, shakang shara Yingdup shan hkum, Karai Kasang e, dinghta ga ntsa nga pra lu ai kanu kawa shinglet dinghkai kaw na, lani de lani nga pra asak hkrung sa lu ai wa, asak 79 ning du hkra rai lu ai. Karai Kasang a asak 79 ning du ai hkying ten hta, shi hpe woi la na, lani, ngwipyaw hpa Yesu hta e Kasang shi hpe nga lu na, hkawhkam de ya sa ya na kamsham ai. Kamsham mu, dinghta ga ntsa nga pra hkying ten a Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu Hkristu hpe hkye la matu hku na hkap la ai rai nga ai maren, shi a ram gawng hkra yubak wa ma, Karai Kasang a mara hkyen na hpe kamsham ai, shi a lam mung, Karai Kasang lahkawng la ai hte Yesu Hkristu, anhte hpe mungga ga sadi hte wa n nga hte maren, nanhte a matu nga sha lajang na she ngai wa makam na re. Nanhte hpe nga lu na matu dai shara hta nanhte hpe woi la na, nga na tsun da ai lam hta, dai ni, shakang shara seng hkum a wenyi mung, Yesu a lahkawng la, Yesu a nga sha lajang da hpe nga lu ga, Karai Kasang gaw shaman ya rit nna akyu hpyi ai law, Karai Kasang e, ya dai ni gaw, dai zawn na lai wa sai hkying ten hta e, Karai Kasang na shagun ya na magam lam ni hte, anhte galaw lu ai lam hta, da, myit da, nhtan da, myit